Ruru, can I know you? I maybe I don't know you. I'm Good not. evening. How are Yeah, you? good evening. I'm good. How are you? Fine, thank you. So are you a student? No, I am a computer teacher, but I have a problem in speaking English. I understand everything I read and I can write, but I can't speak fluently. This is because you And it don't is an speak. obstacle to me because when I apply to a job, I am very good in computer, but they need an English. Yeah, I noticed that everything, approximately everything in life now, needs the language. By the way, I noticed that you are a good speaker. Come on, you are not that bad, Ruru. Yes, I'm not bad, but I should be better. يعني Yes, I you want should. to learn how to write business letters and emails. I'm going to teach you, Ruru, okay? How to, راقية راقية. how, Raqia, is that your name? Yes, Oh, yeah, it's a strange name, but it's good thank you. because I'm familiar with Ruqayya. Okay. Can you help me Absolutely, I can. You know how. to يعني to مثلا to know applications أو to speak with Native American people in applications or Yeah, I can give you some names of webs of applications. Yes, you can use just to. Do you know Dr. Aisha? What? Yes. Yeah, I'm going to send the picture to Dr. Aisha about the names of the applications that you have to know, and Dr. Aisha is going to send it back to you, Raqia. Okay. Rakia? Rakia. God, okay. Oh, holy God. I think some students راكيا are. راكيا طلعت. Ah, راكيا بعدها معنا. maybe she. راكيا ورقة. نايلة نايلة طلعت. راكيا. She's out, Hayat, okay? لا حياة مش out، حياة معنا. Ah, well, Raqia is out. Holy God. Raqia is out. No, I'm still here. Ah, راكيا Can you hear me? Where are you راكيا؟ مش عم تردي علي. Yes. هلا بدي هلا بس ترجع حياة، لأنه حياة هلا حترجع تفوت، بدك ترجعي تحكي معها، ما مش عم تحكي معها، مش عم تحكي. You have to ask her something, Raqia. Please don't be shy. No, I'm not shy. I wait for the internet. Can you hear me? Yes, I can. Yes, حياة is here، بس الميكرو ما مش مفعل الميكرو. She has to activate her mic. Hi, Hayat. How are you? She cannot hear you yet. Wait for a Okay. minute, yeah, Raqia, because she is trying to connect. Okay. I want to ask Miss Aisha, how many English courses we should attend to be better in English? يعني ask ليوناردو، لأنه ليوناردو عم بعتقد ليوناردو لازم يحضروا four levels. Okay. I لازم think لازم أربع that's دورات. Okay. I think this is the last session with him. No, it's not. Raqia, I have to manage an exam with you just to decide your level. I cannot tell you that you need this and this because I know nothing about your English. I know nothing about your writing, your reading, the way you speak, the way you read. So absolutely, we have to manage an exam just to decide everything about you and just to decide the time that you need just to be that good. Okay, By the I'm way, ready for the it's exam, all but depend on you, Raqia. If you want to learn fast, if you want to be ambitious, absolutely you will learn fast. But If you want to be pessimistic, for example, if you want to get everything hard, you will not be able to learn fast. No, Okay, I like to learn English very fast. You have to be patient. You have to have that strong, ambitious, just to learn. And believe me, it's just a matter of time. This is number one. Number two, أم راقية, nothing. Let me say, it's not magic. I mean, أم راقية, that some students just come to me. They say that, please teach, I need to speak the English in 1 month. Please, if I really can speak the English in 1 month, you can notice that all people can use the English easily. So it's not that easy, but it's not that hard. I mean, everything in life needs patience. You have to be patient. You have to learn. Absolutely. After that, you can achieve your goals, راقية. ناردو، excuse me، بس حياة عم Yes, of told course. me، عم يعني بتقول لي انه مش عم تقدر، she can't activate her mic. Why? مش عم تعرف ليه، مش عم تعرف Why? ليه. ما هي عم بتقول لي مش عم تعرف. Dr. Aisha, all the students here can activate the mic. Maybe the problem is with her phone or laptop if she is using the laptop. Please tell her just to try again. Okay. If she couldn't, we have to create a new link just to be able to meet again. Because we don't want to run out of time. Where you send the exam, on WhatsApp? No, we have to meet on Zoom, راقية. Okay. At what And time? And the problem that on Monday my school starts, so I will be extremely busy the next week. But the week after, absolutely, I can manage a certain hour just to you, just to do that exam, راقية. Okay, يعني for the next week, not this Please, week. Yes, because as I told you, my school starts on Monday. I have to just to know my classes, the days that I have to attend the school, and after that I have to rearrange my schedule because I have too much classes, and in the mornings I have to be at my school. So I need 1 week just to arrange myself. And as I told you, we assign my schedule. And after that, I'm going to inform Dr. Aisha about my time, and she's going to reply you back. Okay, راقية? Okay, I will prepare myself for the exam. Wait, It wait, contains راقية. the Exam is about general English. I mean, you don't need to prepare anything. It's Tenses, about you. Not tenses. Not only about tenses, but about your overall English. Okay. By the way, you don't need to practice. I mean, you don't need to practice for the exam because I'm going to check your overall skill. راقية, I'm going to check your reading skill, your listening skill, speaking, writing, and after that, absolutely, I can know what you need and all your weak points, and we can absolutely work on them, راقية. Okay, thank you very much. I think Hayat has a problem with the mic. Yeah, عندها problem بال mic. What's مش عم wrong? يفتح معها. Wait, wait. يمكن قال عم تقول لي انه Let me يمكن make اليوم her. وقع التليفون. Let me. نعم. She's trying just to join us. I made her the host, Hayat, because maybe she could. She has a problem with the mic, Aisha. ما هي عم بتقلي، خبرتني انه وقعت اليوم تليفونها، عم تقلي يمكن من هيدي Because she is trying just to connect the microphone, but she couldn't. طيب راقية، are you teacher? دكتور. Yeah, Ziad. دكتور، هو ذاته ال question بدي انه كنت بدي اطرحه على مدام حياة، كمان ممكن نطرحه عليك مثلا حضرتك اذا بتحب. Yeah, absolutely. You can ask me, Ziad. دكتور، my question to you now is a media question. How do you view Lebanon in this moment, at a time when at a time at a time, yes, at a time when we see the Lebanese and Arab communities presenting the most beautiful image of their, sorry, of their homelands abroad. What's wrong with that, Ziad? Doctor, my question to you now, how do you view Lebanon in this time, at a time when we see the Lebanese and Arab and Excuse me, Arab excuse me, زياد، بس دقيقة. Excuse me. ليوناردو، حياة تركت رسالة كاتبة. Yeah, I كتبت read رسالة her. كيف على الفون. I read her. إذا I'm في sorry, I can't hear anybody and my microphone. I don't know why. Aisha, Aisha. إيه، عم بسمعك. I'm going to prepare a new link and I'm going to send to you back. Please, guys, maybe Hayat has a problem. I have to manage and create a new link. I'm going to send it. Please, I'm Dr. Aisha. Send it to the groups just to be able to join us again. Please come back, guys, okay? I need only 3 minutes to create a new link and you have to come back, okay? Okay. Okay, so I have to apologize because again, maybe. Okay, so I'm going out and I'm going to create a new link. I'm waiting for you.